Siapa nih yang kalau pakai cream blush atau liquid blush langsung ditempelin ke pipi kayak gini? Nah, kalau pakai cara kayak gini, blushnya jadi susah di blend dan banyak juga sisa blush yang nempel di jari kita. Bahkan udah dibantu pakai beauty blender pun hasilnya tetap belum natural. Kalian bisa cobain cara ini nih, kalian taruh dulu blushnya di tangan, setelah itu ditap-tap pakai beauty blender. Jadi blushnya nggak langsung kalian tempelin di pipi. Kalau kalian pakai cara ini, dijamin itu gampang banget di blendnya dan hasilnya juga lebih natural. Oh iya, kalau kalian mau cari cream blush, jangan lupa belinya di beauty haul aja.